rhyw 5-7 rhywbeth yna yn yr adran hyn. Achos mae rhai o'r rhain yn gyffelau tal ac ydym o digon o seis a maen nhw'n cymeru'r amser. Felly weli di nifer o'r cyffelau yma yn dod nôl a nôl? Wyt ti yn ymwylltwa, ie, mae bobl fi di notiso, ti'n modd, wyt ti'n cael ceffil sy'n un blwyddyn cystadlu yn, ti'n modd, yn y cyffelau ysgafn fel dosbarth sy'n ti flan i'n iawr, a wedi'n gallu newid. Wyt ddim yn siŵr, fi'n credu bod ti'n gallu newid dy ddosbarth o dan yr cymdeithas, ti'n modd, yr cyffelau hela, falle unwaith rhywbeth, ond wyt ddim yn siŵr bod ti hwnna, ond dyna beth sy'n digwydd yn ambell i gymdeithas arall. Gallu di, ti'n modd, tiffli dewis newid nhw bob blwyddyn, mae rhaid bod maen nhw'n gadael tyma bach o chance i rhywbeth benni tyfu a wedyn gallu di tymod, rhoi yn y dosbarth iawn iddo fe ar diwedd dydd. Oeddi hwnna'n neud sens i ti? Oeddi mae e. Na fe. Ie. A dyma drwetha o'r pedfar sydd tu flan y ddoi ferniad. Wedi cael Matthew Lawrence ar ei gefennau ac Justin wedi bod mas i Mark Fitton. Mark Fitton yn edrych ar cydymffurfiaeth y ceffil. I weld e mewn llaw, wrth gwrs, fe a'r gwaith sy'n penderfynu a oedd yw'n y dosbarth iawn, a oes digon asgwrn, oes digon o batrwn arno fe. Mae'r patrwn yn bwysig, wrth gwrs, o fewn bob ceffil mae rhaid bod nhw'n symud yn syth ac yn symud yn iawn. Digon o waith felly o flan y ddoi sy'n beirniadu yn y gystadleuaeth yma. Ar y chwith Matthew Lawrence ac ar y dde, Mr Mark Fitton. Diwedd y dosbarth y cyffelau ysgafn o dan gyfrwy, y cyffelau hila o dan gyfrwy, dyma Zara Owen a Red Letter Day yn ennill. Y dosbarth bach quality hyn wedyn ni, wrth gwrs mae bobl sy'n dilyn yr adran hyn falle yn cofio mae Zara a'r ceffil bach hyn wedi ennill fan hyn yn y blynyddau cynt. Wedi ennill y dosbarth hyn un, dau, rhyw dair gwaith. Yn cystadlu o dan saed sadl fyd, mae hwn yn geffil bach llwyddiannus iawn ac yn llwyddiannus iawn yn y sioe. So mae'r pedwerir amser mae Zara a'r Red Letter Day wedi ennill y dosbarth hyn yn y sioe frenhinol. I'm doing the editor of my green passes in class 152. We have the result, and in first place we have 1830. Llon gyferchadau mawr iawn i Red Letter Day yn eiddo i Miss Zara Owen ac yn ennill y dosbarth i gesig adfeirch dros 4 blwydd oed yn adran y cyffelau helau Wmwr Hogeth tan gyfrwy. Dyma'r trydydd tro i Zara Owen i ennill yn y sioe yma, felly mae'n dipyn o ddornod iddi hi a Red Letter Day.